Re kena puong ya Sesotho re utlwa hore na ha o bua ka seputa ho bua ka. Wa tseba ntate Sefate ke ya mo pota. O buile ka monko le hong. Jala a ke rere o na le ka Bibeleng o thwe ditaba tse itseng ke tse monko o monate. Ke taba tse ntle tse amohelehang. Le monko ono ka tlung ha o kena o tla utlwa hore monko wa dilo tsena o monate. Fela monko ha o dintho hona le monkgo o mobe kapa re yang ke ha e bodi ka mo nna ke buisang ka teng hore wa nkga ka mona hona le ntho e nkgang e monkgo o mobe. Ba bang ba ka nna ba re ke monko fela monko o ntse le jwalo empa ntse di amana empa ka tsela ena eo ke hlalosang. Ba bang ba firang ba se ba tla ka ntho eno empa wa tseba le ha o bua ditaba hore e ba taba tsena di thata kapa hantle ke puke o puke ke leshaka re tla re mona o nka sepuka mo hona le taba e belaetsang mo o nka sepuka mona hona le taba e belaetsang kapa sepuka se teng mona ke ntho e re tla ditsa puke leshano eng e tla tsamaya le ona sepuka ka mo ditaba tsena di leng ka teng. Hona le monko hape fela ke itse ona ha se wa ntho e ka e botse yane e kanye e monatenyana kapa e le jwalo. Tla ba monko e le monko e be puke ke tsona dintho tseno tse ka utlwa kapa re ka ba kae go isa ba tseba e gae hantle ke pepe ke leshaka mo ha re mona o ga se puka mona hona le taba e mpe hona le leshano mo tsena ke pepe ka mo ditaba tsena di leng ka teng. Fela hantle seputa sona ke mpeng ga ke kgola mmamedi ena ka lakatsa ho tseba hore na le fotha le wela kae. Le fotha ha o besitse nama o mofuta yo ke ana ma ka utlwa mona ho nkga le fotha ho nkga ntlhalapa la nama mo e pheuweng kapa e besitsweng ka mo taba di leng ka teng. Ebile ha sena mafele ka ba e na le mafura o tla nkga le fotha ka mo taba di leng ka teng. Nna ka mo ke di bone ka mo tsebo ya ka e fellang hona teng.